Patentçılar büük ayın 1-indän 2023-üncü yıldan soţial fonduna lääzım olaceklar ödesinnär. Bu takım gelecektä pensiya kabledeceklär. Gelän yıladan angı iş adamı isteer, o da öder. Хочу отметить, что оплачивая взносы в İsteerim nışannamaa, ani ödeyeräk soţial fonduna, bizim patentçılarda olacek pensiya yaşa görä. Bundan kaarä yakışacek hastalandıınnan ödenmiş medik tatilindä bulunsunnar. Hep ölä uşak duuduunnan, nicä karı, ölä dä adam tatil alsınnar. Сегодня это разрешается и мужчинам, допускается, и женщинам. Gagauziya Halk Topluşunun deputatları İvan Karaca hem Demyan Karasini destekledilär teklifleri, angıları baalı soţial ödemeklerinnän. Bu karar koruyacek küçük biznesin agentlerini risklardan, angılarınnan onnar var nicä karşı gelsinnär. Da, diil belli, ne önümüzdä bizi bekleer. Onuştan da verdik vakıt büük ayın 1-inädän 2023-üncü yıladan. Herliim bişey diişilärsä dä, geeri bu soruşa dönecez. Ama ödärkänä soţial fonduna kanuna görä çalışaceklar. Herbir iş adamı, angısı hertürlü biznesi götürer, lääzım vergileri ödesin hem sigortalı olsun. İş adamnarın taa çoyu kendi mallarını panayırda, pavilyonda satêrlar. 5773 iş adamnarı sayıya koyuldu devlettä. Vergilär, angılarını onnar öderlär, 4 milyondan zeedä. Gagauziya Halk Topluşun başın yardımcısı Aleksandr Tarnavskiy teklif etti desteklemää iş adamnarını. Biz lääzım yardım edelim te o insannara, angıları ödämeyeceklär sigortalamak kasasına büük ayın 1-indän 2023-üncü yıldan. Bakannık komiteti bizimnän diil kayıl. Ama komissiya hep okadar isteer nesoysa destek ekonomika agentlerinä yapmaa. Patentçılar hep okadar işini götüreceklär, nicä sınaştılar. Sade lääzım olacek, nicä hepsi iş adamnarı vergileri ödesinnär. Patentlara görä Moldova devletindä çalışêrlar sade küçük biznesin iş adamnarı. Marina Topal, Artöm Topal, GRT Haberlär.